Berbicara tentang masalah wahyu dimulai oleh Imam Al-Bukhari dalam kitabnya ini adalah untuk memberikan penjelasan bahwasanya apa yang akan diperbahaskan dalam kitab ini adalah percakapan, bukan sembarang percakapan, tapi percakapan yang mempunyai unsur kesucian, kemurnian yang tak ada salahnya. Bukan hanya percakapan itu tak salah, tapi percakapan itu mempunyai tuntutan kepada orang yang mendengar percakapan itu. Imam Al-Bukhari memulai hadis ini dengan bab berkenaan dengan wahyu adalah ingin menyentuh tentang satu perkataan yang suci, yang tak mungkin salah. Bukan hanya perkataan itu suci dan tak mungkin salah, mempunyai tuntutan kepada orang yang membaca. Kita yang membaca, kalau tengok ini bukan baca surat kawah atau baca kata-kata ulama siapa saja. Tidak sama mendengarkan kata-kata ulama, kata-kata mana-mana para aulia dengan mendengarkan kata-kata Nabi Muhammad. Ini mempunyai tuntutan hukum kepada kita yang mesti kita taati. Adapun selain daripada Rasulullah SAW boleh diambil dan boleh untuk ditinggalkan, tapi kalam Rasulullah tidak boleh tidak diambil, wajib untuk diambil. Maka dengan demikian Imam Al-Bukhari memulai dengan ini adalah ingin menyentuh tentang apa yang akan dijadikan adalah merupakan wahyu dari Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dan wahyu di sini terbagi menjadi dua bahagian. Wahyu yang pertama adalah wahyu yang lafaz dan maknanya adalah dari Allah, yaitu Al-Quranul Karim. Adapun wahyu yang kedua adalah hadis Rasulullah, yaitu maknanya dari Allah, lafaznya daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Allah berfirman, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Nabi tidak bercakap daripada hawa nafsunya, akan tetapi wahyu dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Lihat, satu hari ketika salah seorang daripada sahabat Nabi datang kepada Rasulullah lalu mengatakan, "Ya Rasulullah, aku ingat engkau ini adalah manusia sama seperti kita juga. yakni kita ada marah, kita ada tidak marah, kita ada gembira, kita ada sedih. Engkau pun juga mempunyai sifat yang sama. Kita pun ada lupa juga. Bagaimana kami nak mencatat apa saja yang kamu utarakan, sementara berlaku juga kepada engkau apa yang berlaku kepada manusia yang lain?" Maka Nabi bersabda sambil memegang kepada lidahnya, mengatakan, "Oh Hudud, tulislah apa saja yang keluar daripada lisanku ini, sesungguhnya tidak keluar daripada mulutku ini kecuali perkara yang benar sahaja." Maka dengan demikian, apa saja yang terkeluar daripada lisan Rasulullah adalah perkara yang hak, yang datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Walihada, apa saja mereka para sahabat radhiyallahu anhum wa radhiyallahu, bila mana duduk dengan Rasulullah dan Nabi bercakap, mereka akan dengar. Setelah wafatnya Rasulullah, kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, setelah wafatnya Nabi, kalau ada orang berteriak, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam, kalau ada orang berteriak macam tu sementara kami sembang atau kami sibuk dengan satu benda, semuanya stop untuk mendengarkan apa yang dikatakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mereka para as-sahabah, bila mana Nabi bercakap sesuatu, mereka tak berani menolak. Bila mana ingin menyampaikan pandangan yang lain, mereka bertanya dulu kepada Nabi, "Ya Rasulullah, yang kamu sampaikan ini sekarang, adakah wahyu dari Allah? Ataupun kami boleh mengedepankan pandangan kami?" Seperti ketika bermusyawarah untuk untuk peperangan Uhud. Nabi bermusyawarah, Salman Al-Farisi mengedepankan peperangan Khandaq. Nabi bermusyawarah, Nabi menerima pandangannya Salman. Dalam peperangan Badar, Nabi singgah di satu tempat, kata Nabi, kita akan hadapi musyrikin di tempat ini. Salah seorang sahabat mengatakan, "Ya Rasulullah, adakah kamu pilih tempat ini untuk menjadi medan peperangan wahyu dari Allah, ataupun ini adalah strategi yang engkau mahukan?" Dalam arti
Adakah strategi yang engkau mahukan ini boleh kami untuk mengemukakan pandangan kami kalau apa yang kamu pilih ini bukan wahyu dari Allah? Mereka tanya dulu sebelum mereka meng-counter ataupun menolak strategi Nabi Muhammad. Kata baginda Rasulullah, tidak, ini bukan wahyu. Baru sahabat itu mengatakan, ya Rasulullah, kalau ini bukan wahyu, maka tempat ini tak sesuai. Kita pergi ke tempat sebelah sana, di situ ada perigi yang kita boleh kuasai air dan kaum musyrikin tak punya air. Maka Nabi bersabda, pandangannya betul, pindah ke sana. Dan dalam hal ini para sahabat bila mana Nabi bercakap, tidak akan mudah mereka untuk menolak pandangan baginda Rasulullah. Bahkan ketika ada seorang yang menolak apa yang sudah dikatakan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan penolakan yang tidak menerima ataupun mengingkari, maka boleh orang itu tergelincir daripada akidah Islam yang pernah berlaku kepada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda. Salah seorang datang kepada Rasulullah, seorang yang ada hatinya munafik dan juga seorang Yahudi, ada berselisih paham satu dengan yang lain. Kata si Yahudi mengatakan, masalah kita ini, kita datang kepada Muhammad biar dia tentukan siapa yang betul, siapa yang salah. Kata si munafik itu mengatakan, oke, pergi jumpa dengan Nabi SAW, jumpa dengan Rasulullah, Nabi dengarkan hujahnya masing-masing. Nabi putuskan adalah barangan itu milik kepada Yahudi. Orang yang hatinya munafik ini tak puas hati dengan keputusan Nabi Muhammad, dia pergi kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Kata Sayyidina Umar bin Khattab, kenapa kamu pergi kepada saya, tak pergi kepada Rasulullah? Kata mereka berdua, kami dah pergi kepada Rasulullah. Kata Sayyidina Umar, kamu dah pergi kepada Nabi, lalu datang kepada aku nakkan hukuman, keputusan daripada aku. Kata mereka, kami nakkan kau putuskan masalah kami ini. Kata Sayyidina Umar, tunggu sekejap. Dia pergi masuk dalam ambil pedang, dipegang kepada orang-orang yang tidak mau menerima keputusan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Nabi pada akhirnya juga tidak menghukum kepada Sayyidina Umar bin Khattab karena dianggap orang ini menolak kepada hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan ingkar, tidak menerima kepada percakapan Rasulullah. Apa yang ingin saya simpulkan dalam mukadimah permulaan kitab Fathul Wahyi, saya kupas panjang sedikit supaya kita memahami hadis yang akan diperbincangkan adalah berkenaan dengan wahyu dan bukan sembarang hadis, bukan sembarang percakapan, tetapi mempunyai makna yang terkait dengan maksud Allah Subhanahu wa taala. An Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu adalah khalifah yang kedua, termasuk orang yang pertama memeluk kepada agama Islam dan juga mertua kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mendapat gelaran Al-Faruq dan memimpin pemerintahan yang paling lama, nomor 2 setelah Uthman bin Affan. Sayyidina Umar bin Khattab yang paling lama, dan beliau meninggal dunia dengan dibunuh oleh seorang beragama Majusi bernama Abu Lu'lu' al-Majusi setelah memimpin selama lebih kurang 10 atau 11 tahun daripada kepimpinan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warḍah. Saya tidak akan bahaskan panjang lebar berkenaan dengan riwayat hidup Sayyidina Umar karena sudah cukup masyhur kedudukan Sayyidina Umar bin Khattab. Katanya, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innamal a'malu binniyat, segala amal perbuatan bergantung pada niat, dan setiap orang akan memperolehi pahala sesuai dengan niatnya. Dua ayat yang ada kemiripan. Segala amal perbuatan bergantung dengan niat. Setiap orang akan memperoleh pahala sesuai dengan niatnya. Apa makna hadis ini? Innamal a'malu binniyat. Setiap amal perbuatan itu akan dinilai bergantung kepada niatnya. Amal perbuatan zahir yang dilakukan oleh tubuh badan ini belum tentu bernilai di sisi Allah, melainkan bila mana niat kepada amal perbuatan itu dimaksudkan kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau begitu, amal perbuatan zahir bukan menjadi penentu kepada pahala yang akan kita dapat kalau niatnya itu bukan ditujukan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini menunjukkan syarat sah amal, syarat kabul amal adalah niat. Sebab innamal a'mal
Sesungguhnya amal itu yang diterima oleh Allah berniat, dengan niat. Berarti tidak semua amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, wa innama likulli imri'in, setiap seseorang itu akan diganjar pahala sesuai dengan niatnya. Yang pertama bercerita tentang amal akan diterima bila mana niat ada karena Allah. Yang kedua bercerita tentang orangnya yang beramal, bukan amalnya, orangnya yang beramal. Walaupun amalnya tak tersampai untuk dilakukan, kalau niatnya orang itu ada, maka orang itu akan dinilai dengan niat. Orang itu akan diganjar dengan niat, walaupun amalnya tak wujud. Yang tadi bercerita tentang amal akan diberi pahala bila mana ada niat. Lalu kalau amalnya tak ada, niatnya ada, bagaimana? Likulli imri'in ma nawa. Setiap orang yang ada niat, yang terkadang niatnya tak teramal, maka tetap dia akan diganjar dengan niat. Ini perbezaan dua ayat di dalam hadis yang pertama, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Barang siapa hijrahnya karena dunia ataupun perempuan yang ingin dinikahinya, maka dia akan mendapatkan niat yang dia niatkan. Hadis ini bercerita tentang seorang yang dia berhijrah di zaman Rasulullah, ingin menikah dengan seorang perempuan bernama Ummu Qais. Ummu Qais seorang wanita berada di kota Madinah, dicintai oleh seorang yang berada di Mekah. Kata Ummu Qais mengatakan, aku tak akan menikah kepada engkau kecuali engkau datang ke tempat aku. Kata orang yang nak menikah, okelah, aku nak ikut dengan Rasulullah, nak pergi hijrah, pergi ke Madinah, nak menikah dengan engkau. Tujuannya untuk pergi ke Madinah berhijrah untuk berkahwin. Maka kata baginda Rasulullah, dia dapat apa yang dia niatkan. Sementara fadilah berhijrah itu amat luar biasa, tetapi salah mempergunakan niat pada amal ibadah yang luar biasa, nilai amal ibadah itu tak ada diterima di sisi Allah, karena setiap amal itu dinilai dengan niatnya. Maka dengan demikian seseorang itu, ini kehebatan niat. Kehebatan niat adalah tahwilul adah ilal ibadah. Perbezaan atau fungsi niat itu dapat mengubah adat, dapat mengubah kebiasaan menjadi ibadah. Pada masa yang sama boleh menjadikan ibadah bukan ibadah. Ini bagaimana niat itu mesti diperhatikan oleh orang. Terkadang boleh merosakkan ibadah, terkadang boleh mengangkat yang bukan ibadah menjadi ibadah. Apatah lagi yang ibadah diniatkan dengan ibadah, sempurna betul ibadah itu. Jadi di situ ada ibadah dengan niat, ini adalah the best amal. Ibadah dengan niat. Ada ibadah niatnya tak betul, maka ini menggugurkan kualiti ibadah. Dan yang ketiga adalah yang bukan ibadah atau adat boleh menjadi ibadah dengan niat. Bagaimana? Wa khussa ma yubahu bi istiwa'i al-fi'li wa tarki 'ala as-sawa'i. Lakin idza nawa bi aklihi al-quwa bi ta'ati Allah lahu ma qad nawa. Kata Imam Ibn Ruslan dalam kitab Az-Zubad mengatakan, perbuatan yang mubah atau harus itu dibuat atau tak dibuat, tak ada ganjaran, tak ada dosa, sebab hukumnya harus. Tapi bila mana dia berniat baik pada perbuatan yang harus, maka dia akan diganjar dengan niat walaupun pada perbuatan yang harus, yang mubah. Seperti apa? Orang makan. Kan apa hukum makan? Harus, wajib hukum makan. Kalau beli nikah mungkin kod ya, sedap-sedap itu. Hukum makan harus, mubah. Tapi bila makan untuk taat,
maka dia akan menjadi makannya menjadi ibadah kepada Allah dengan niat dia makan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh hadza dikalakan seorang makan Allah mubarik nabi ma razaqtana wa qina adzabannar, ya Allah, doa makan itu. Lepas itu warzuqnal qiyam bin ni'mah, ya Allah berilah kepada aku anugerah untuk dapat mensyukuri hak nikmat makanan ini dengan ibadah, maka makannya akan menjadi satu ibadah. Ini power of the intention. Ada orang kampung saya cakap macam tu. Kekuatan niat dapat mengubah adat untuk menjadi ibadah. Maka alangkah terbukanya pintu untuk kita ibadah melalui adat. Beribadah melalui adat, apatah lagi ibadah melalui ibadah. Perkara itu adalah amat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata Imam Syafi'i, hadis ini, bab tentang niat ini bercerita tentang 70 masalah yang ada di dalam Islam. 70 bab di dalam Islam menyentuh tentang masalah niat. Al-Imam Al-Baihaqi mengatakan kalau pembahasan ilmu tentang niat ini, kalau Islam itu dibagi 3, 1/3-nya masalah niat. Sebab di dalam beramal manusia memerlukan 3 perkara. Yang pertama hati, yang kedua lisan, yang ketiga perbuatan. Ini tempat untuk manusia bergerak dan beramal. Maka oleh kerana setiap perbuatan memerlukan kepada 3, hati, lisan dan juga anggota tubuh badan, niat itu letaknya di mana? Di dalam hati. Maka hati ini adalah 1/3 daripada 3 tadi. Yang berniat, yang berkaitan dengan hati adalah 1/3 daripada al-Islam. Oleh karena itu pentingnya seseorang itu memperelok kepada niatnya, maka dia akan mendapatkan hasil daripada niat tersebut. Wallahu ta'ala alam. Sebagai penghujung, ini bercerita tentang wahyu, tapi Imam Bukhari memulai dengan bab niat. Apa kaitan niat dengan bab wahyu? Kenapa tak teruskan wahyu turun pertama kepada Rasulullah, Iqra' bismi rabbika? Namanya bab permulaan wahyu. Wahyu yang turun kepada Nabi yang pertama apa? Iqra'. Lalu kenapa Imam Bukhari meletakkan bab niat? Nak tunjuk kepada kita, aku tulis hadis ini niat aku kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dimulai bab niat agar supaya kita tahu Imam Bukhari tulis kumpulkan hadis ini niatnya kerana Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya kita pun juga ketika membaca hadis ini punya niat sama dengan penulis kita. Moga-moga kita punya niat ini baik, elok kerana Allah Subhanahu wa ta'ala, dibimbing oleh Allah Subhanahu wa ta'ala niat-niat yang baik. Man fataha li nafsihi baban niyatin salihah, fatahallahu alaihi 70 baban min abwabit taufiq. Siapa orang yang membuka untuk dirinya satu niat untuk berbuat baik, Allah akan berikan kepadanya 70 pintu cawangan daripada taufik, ilham yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Razaqanallahu wa iyyakum kamalat taufiq.